tini khai ang belai khe ani kha wa ang belai khe kha nangjaka hingke kapno bo musung kha ang tini tamo hai saisung khagra bo ungjaka am bagai ang sanja jorao kia saisung no ang mobile bai khai video ma khlai kha hingke tamni himale tini sombar ni sal noita sajora digiwo ang bazar thana hini ani nongni borok bai tiar ungui tongmani jorao asomsa biangni borok jani bo phaioi ano kong sungpayu nungu sekango kok samani besuk jorati kubui abo do kisa sai khanari hini ano sungpayu hingkai aboni logiwo bo sawo taitami hini o kok no nungu sekang samano uidrop khlaidi hini ano sawo hingkai nung khoroksa sungnasi phayu hingkai tamni bagile ang uidrop khlainani o kok no ang bahike utamni bagi uidrop khlainai hini ang bonoma saka hingkai bini logibo tubui phainai rok tongo tuimudulni khorok noi chrai phayu bong logibo ang o tuimudulni no simi siniwo khoroksa ka korno sing tai khoroksa hingkai no otul de broma borok khorok noi tubui phayu tai khorok ni kang sip siniya ko nubu nugya ko hingkai obose ang tauk sanjawo kai tukui musui nogo hamani kija news naigana hini naifru hingkai nukhatam hingkai osuk no asuk jak nugu osuk bai khlaiei utai kaisa landful ni phun gana khlai nugu obose o phun nai nemele ang subroto se tatal kok sap piri chong ang soityo gothona ang mana khaijagui tongo ang rang sanjagui tongo ani kamno se ang mana khaijagui tongo se ang se tatal sapu a borok obo haike saklai tongo ang si tatal sawo hin usuk je samani abo belaike ang khawo belaike kha pherang koma haingui thangjaka abono khnawe ang wana jaka abono khnawe nya tabuk saisung taibaisa ang video live ma khlayo tabuk sanja jorani video live ma khlaija hingkai tai tebo kok tongkho ang khana tungno media person rok je phainai certificate ganang rok phaikai bongni buskango ang interview rinai ang bongni buskango net khaikelejar rok tonga nangnai license tonga nangnai kintu public ni thani to ang to interview to rinani kogiable bo sapano bo tabu ano tatal hini piri tongo ang beleke khanang jaka kintu abole saya ang khana tungno media person rok jera media tongnai rok borok phaibinya ni ungtu aning tongo tuikoromo bimrai kamiwo lesu bagan a jaga je media khananai rok khana jotono phaibinya ni ungku angno tatal hinjago angno kambo muthakjago angno chandabo sanjago jokhom oparad ungkha ang borajano hamjak bli khoroksa ang kok salia hin tongmani tobe tini o news no nugui ang sanani nangkha tobe khana tumungno media person rok license gara rok phaike hangkai khana teibo busakango ang sawi khana dina khanja jorabo usukango dibor jorabo phaifru ani sarai khujagui doglam rokoi tong tui doglam tui video khlai tongo angbo borok usukango waisa horo phaifru yang tike thangi u current gengana wo ang video khlai tongmani borok bike chalugui thangmani borok abo khel khlaiya soito ang abo recording khlai toni jak tongo tabuk bo tongo anoro horo borok bike chalugui thangmani hingkai tai busuk ang soijinai tabu media person rok phaikya hingkai jat khoprusugui sajinai ang saya hin tongmani tagle ta yoglia salanya nangsinai ang da tatal na osuk songda tatal na olen songda tatal usukang wo sabo ano ayango hospital kam khlai tongfru ano bike be kasariwoi aro mongia kami party office buskango borok pal asuklai tongo athro uni jona afro ano kam mana khlai rohoru ang tobo kutam saya sojokai tongo apu udangno salai sura hadangno hine tabuk bo borok ano omo hai khlai tongo tai angle tabukle tai sak soi malia olen ani u tulo nukawo asugui ano salango ang phone khlaimani dara nang tangi yasa gya hine ang number siniya angoi se ang romia osuk dagi rohoru hini bo ano niji cycle ang wa jagawo olen de broma aboda tawse anake tatal hintongo nukleno sabo tatal tumungno tatal samani tongkhari hingkai ani o jaga o mobile je video tongmani
जे हर तिसामानि आबो पुलिस इनक्वायरिंग अंनानि अंथु सावैनो अकंनो सानजा जरानि आं मोथाका खोना मीडिया पार्सन रक फाइबैnya निंथुआनि अजागाव